Nathumli hokakhuiya Avā ningkatongana, ana chi sāmilākra. First Thessalonicanao kapi kasang 5 tuizā 24. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. AFSPA azingli sorkarna Manipur tampak tharuk disturbed areas sāda haimihaira. Naoshinao zangda mi tukkakhuili protest kasā Manipurwui katamnaona Black Children's Day mayonhaira. Leikhayang athor, aja The Tangkhul Express wui pao, Ringyao Phiningshan ina pāmidalei. Paobing maisā eina nganā ngarumsa. Armed Forces Special Power Act khuishok haira kasā Manipur tampak tharuk disturbed area sāda haimihaira. Ministry of Home Affairs na chānpao mikashok athishurda ethnic tuishotwui rot khamarat shokda khaleiwui vang Armed Force Special Power Act, AFSPA 1958 wui azingli police station tharuk disturbed area sāda leihaora. AFSPA wui azingli haimi kahai police station areas tharuk chi Imphal West District, Sekmai eina Lamshang, Imphal East District li Lamlai, Jiribam District li Jiribam, Kangpokpi District li Leimakhong kala Bishnupur District li Moirang hibing hina. Disturbed areas chizi khami chi zingkum 2025 Mayo kachāng tarik 31 eina tangda hānga. Rida AFSPA status hi police station jurisdiction 19 makhaning Manipur apam saikorali haikasāna. Rot khamarat shokzarda khalei chi matailāk eina Bishnupur, Churachandpur, Imphal East, Kangpokpi, Imphal West kala Jiribam hibingwui fringe areas lina da Home Ministry wui notification china kapisanga. Sorkarna stakeholders bingli ngasanlaga security review sāda Manipur wui stability wui vang pheikar hi kakhuina chi. India wui Prime Minister khare Jawaharlal Nehru wui kapharā zimiksho thang India wui apam ngatateidali Children's Day ringphālāk eina mayon ngarok haira. Kha hishongva tuishotwui rot khamarat ngaphangda Manipur wui katamnaobingna protest kasā Black Children's Day mayon haira. Maram hi Jiribam shong zingkum akha makārang kachi angangnao zangda naoshinao kathum kala khararnao shanao kathumli tukthui kahaiwui vang protest kasāna. Tukthui kahaibing chili chiho khami kapo eina ngasoda sorkarna makankhamili condemn kasā aya Coordinating Committee of Manipur Integrity, COCOMI Students Front na thānda katamnaobingna protest sāya. Sorkarna ruichumnaobingli mangakmithuwa da COCOMI Students Front Media Coordinator S Bidyananda na hāngsanga. Katamnaobing ayang athor kazika badge thāngngarokda tampak apam ngatateidali protest sāya. Mibing chi safe sāda ungkhavai kathāka pheikar khuimikhavai ngakao haira. Protesters bing china placards chitheida naoshinaobing chili machihoranglakha eina tangda Children's Day maleimara, Black Children's Day ngasāra. Children's Day gift sāda victims bing chili chihomilu da CM li kapo ngavao kāya. Tangkhul Shanao Longwui zingkum 50 kakā Golden Jubilee nitharewui angarān angye kachunga kupsang haira. Ayang ya TSL Night rungmida yarui lumlao phup kupsanga. Kala aja TSL Golden Jubilee wui khamataiya akaya kasāda AFSPA border ngavei kaphin kala FMR khuikathuili makhamayā march zatkida lei. March against AFSPA, border fencing and revoking FMR da yaruina makhamayā chitheikhavai aja ngathor pung 6 shikhali zatphokra da langchin sāhaira. March hi Kharasom Junction wui eina akha kala Lakhashong Dungrei Junction wui eina zatphokra. TSL na thānda march zatki kaji hi Ukhrul Hunphun Village Authority nala katomda rally chili Ukhrul Hunphun richumnao saikorana maram hi phap tākakhui eina ngasoda katomser khavai chiza khami shoka. Aya naoshinaobingwui zimiksho mayonda Tangkhul Katamnao Saklongna Children's Day shālā mishoka. Naoshinaobing hi okathuiwui aman sakmeithui kaji resources kala rākhara atamwui phāmeithui kaji kachihān ngasāya da TKS na kapishoka. Ningrin hakda leikhavai kala shongza kachida tamkhui shikhuida zatvā khavai naoshinao saikorali TKS na kasatmiya. Katam kashi hina pangshap leimeithui kaji khutlai sāda katam kashi eina nathumna okathui ngacheipaiya. Tamkakhui shikakhui matanglu, reikasang haksang shumlu, khalatta shitsangda ningrin shong muivālu, nathumwui kashap limit maleimana da TKS na kapishoka. Kala education li ngasoda health eina safety lila khamataiya sāda khuikhavai TKS na kazumsanga. Jiribam shong naoshinao zangda mi tharuk tukthui kahai chi chihomi khavai BJP Manipur Pradesh na ngakao haira. Borobekra Jagurator wui shimkhur akhawui mi tukkathui otshot chi kalāshilāka kaji hāngda mikumowui lukhamashan leikashi manga eina kachihomi khavai President A Sharda Devi na hāngsanga. Athumli humanitarian ground eina sākazi maleila chihomilu da BJP na poda lei kaji Sharda Devi na BJP office press kazipli hānga. Khayon makhalei richumnao tukkathuili All Assam Manipur Students Union na panglāk eina condemn sāhaira. Athumli kankakhuili sorkarna khamataiya sāda khuimi khavai union china pohaira. Khayon makhalei richumnaoli chithāda kasā chi machimi phalungmara kaji hāngda union china victims kala shimkhurli kakatom phongshoka. Jiribam MLA na CM Birenli maringkaphā phongshok haira. Jiribamli rot khamarat kashok yangkasangli Chief Minister N Biren Singh na katom khami kala official ot ngarut kakhui makashungthuwa da Jiribam MLA Ashab Uddin na ningyāng makhaung maringkaphā phongshoka. MLA Ashab Uddin hi JDU wui eina kakāna, kala party chi national level li BJP li katomda lei. Ashab Uddin na paomibingli kahāng, BJP kathānabing Minister L Sushindro, MLA Th Shanti kala BJP General Secretary K Sharat athumli Jiribam tuishot hi yangsangmi khavai chihānma, kha aliva official responsibilities mamilākthuwa da hānga. Jiribam situation maramli Chief Minister na ali authority la ot chikaham maleithuwa da MLA china hāngsanga. Yangsangmi khavai ana khalatta vāsālala official pangshap maleithuda MLA sāda khavā ot mashokthuwa da hāngsanga. Authority na kachiho maningakha administrative bodies na manganāsangmana da MLA china machānsanga. Ashab Uddin na kahāng, Jiribamli tukthui kahai mibing chili chihongasak khavai ana kashap sāda lei kha chi ana sorkarwui kakatom mazangla sāda khaleina chi. Ashab Uddin na kahāng, Jiribamli tukthui kahai mibing chili chihongasak khavai ana kashap sāda lei kha chi ana sorkarwui kakatom mazangla sāda khaleina chi. Worshim kakā shanao katamnaobingwui vang sorkarna Menstrual Hygiene Policy approve sāhaira. Pao hi hortang Centre na Supreme Court li kahāngna. 2023 Khaying tarik 10 thang SC na chizi khami maramli ngasunda Centre na kahāng, school kāda khalei shanao naoshinaobingwui vang menstrual hygiene maramli Union Ministry of the Health and Family Welfare na policy semda achahon tarik 2 thang Minister na approve sāmihaira. Congress leader social activist Jaya Thakur na bill thākasang maramli SC na yangsangmiya. Bill china classes 6 eina thuida 12 eina tangdawui shanao katamnaobingli khalem eina sanitary pads mikhavai kala shanaowui vang toilet facilities ngateimikhavai Centre kala states sorkarli chizi khami poya. Hāngda khalei hi government, government aided kala residential schools bingli zatngasak khavai kapona. Sorkarna approve sākahai policy china government kala aided schools bingwui shanao katamnaobing menstrual hygiene votyur regular sāda samphangngasak khavaina. Yaruiwui alungli makhamathā zatkhanā khuithuimi khavai safe kasā menstrual hygiene practice promote sākhavai policy chi kasemna da hānga. Hungpung Tungrei Capital Plaza first floor li Landry Bridal kaho premium bridal showroom akha shohaira. Shakazāwui vang da Ukhrul headquarters li sari chara chasan khayor showroom ngachaplāk eina khaleili Landry Bridal china rāmataisang khami ngasai. Showroom chi USA Texas nao Reverend Mark Landry eina apreiva Ngayammi Landry anina shoda aya grand opening angrāna ngi khuikāya. Ithumna theipai, Ngayammi Lunghar Woshi hi Lungharnao L.W. Wonmi kala L.W. Francis naongalāvana. Ngayammina kahāng Landry Bridal li aruirui bridal gown kala accessories, bridesmaid la flower girl wui vangla samphangra. Kala pheihopla yorra. Gown eina pheihop chi phasāli fit makasā khangacho tharan customize sāpaira da hāngsanga. Aruirui Landry Bridal li khalei gown hi lupā 95,000wui eina thuida 95,000 eina tangdawui alungli leiya kala materials quality la khamathā Ngayammi mashāna handpick sāda kapangkakhui kala a mashāna design kasāna chiya. Landry Bridal wui gown wui materials bing hi Thailand Bangkok wui eina import sāsera. Kala ningkachāng lace, satin French lace kathā ningkachāng chi order sāpaira chiya. Landry Bridal li dance kasāwui dress kala thuipopbingwui leather jacket kathā hi ayar ngaleiwui eina import sāda yormida lei da hāngsanga. Latluida ajawui khamataiya paobing. AFSPA azingli sorkarna Manipur tampak tharuk disturbed areas sāda haimihaira. Naoshinao zangda mi tukkakhuili protest kasā Manipurwui katamnaona Black Children's Day mayonhaira. Ajawui pao hina ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāseranu.